Tuanze hapo tupige gumzo. Wabiro mulo weche moko mag dongo mag yie mag dhi. Tutataja maneno makubwa ya imani ya kuendelea. Chokruok en ni mondo ojiw chunywa, ochajwa kendo miwa yo mar dhi. Maana mkutano ni ili tuimizwe, ili tupewe joto ya kuendelea. Injili be jogene nitie biro yal matek. Injili watu wake wako itahubiriwa kwa nguvu. Kama wacho ni Calvin. Agano linasema hivi Calvin. Yes. Jo Mathayo 11. Wachake wange. Chakachake wange kanye madware. Kane Yesu tieko chiko jopuonjre ne 12 go. Noa kanyo odhi puonjo kendo yalo e miechgi. To kane Johana ni od twech, nowinjo tich Kristo, minooro jopuonjre ne moko mopenje ni ya, ini jal mabiro koso waki ng'ama chielo. Yesu nodwoko gini. Haleluya. Amen. Amen. Mawacho ni noyudo ka Yesu chiko jopuonjre ne kuom gimonego tim. Agano linasema Yesu akawaagiza wanafunzi kulingana na kile wanafaa kutenda. Nitie tije madongo manosetimo. Na kuna mambo makuu alishatenda. To eka bang'e oyudo ka Johana ni od jela. Na baadaye ikapata Yohana alikuwa kwenye kifungo. Tooro ji ne dhiuru du penji. Akawatuma watu, enendeni mkaulize. Nitobe mano en adier. Ni yeye kweli? Ine pachi. Wewe kwa waso lako. Iparo nang'o manobire pach Johana. Tunaona ni nini ilikuja katika waso la Yohana. Nikech class kichako to chako mana ka jigo mbaka. Maana darasa ikianzwa inaanzwa kama watu wanapiga gumzo. Upenjo ni mano du upenje nento be mano be en. Anasema enendeni mkaulize kama huyo ndiye. Amen. Amen. Ile ja klasa Mariet cha ukonya. Wapi mwanafunzi wangu mwenye hekima Angoma no gombo ng'eyo. alikuwa anatamani kujua nini. Momio no penjo ni to be mano en. Ikasababisha akasema, je, ni yeye? Amen. Amen. Yasinda wacha kodi ingenga lal to ado mwede. Yesinda, wacha tuanze na wewe juu hata ukipotea tunarudi kule. Bwana asifiwe sana. Amen. Asifiwe. Ngato chako somea neno. Hebu mwingine aisome tena. Wacho moro. Nataja jambo. Matinda ariyo. Aya ndogo mbili. To kane Johana ni od twech. Mawacho ni ka Johana ni od twech. Na Yohana alipokuwa kifungo. Nowinjo tich Kristo. Nowinjo tich mar Kristo. Alihisi kazi ya Kristo. Owinjo tich. Alisikia kazi. To kosewinjo tich, akishasikia kazi, to ooro jopuonjre ne. Akawatuma wanafunzi. Ni mondo dhi openje ane. Waende wakamuulize. Nito be mano en adier. Je, ni yeye kweli? Uparo ni ang'o manobire pache. Mnaona ni nini ilikuja kwa waso lake? Owinjo tich. Akasikia kazi. To ooro jopuonjre. Akatuma Nini wanafunzi. upenje ane. Enendeni mkaulize. Nito be mano en adier. Je, ni yeye kweli? Ang'o manobire pache. Ni nini ilikuja kwa waso lake? Iparo ni Johana ne kia Yesu. Na unafikiria Yohana hakumtambua Yesu? Embe mosieme. Yeye ndio amemlenga. Embe mokele. Yeye ndio amemleta. Embe mowacho weche madongo kuome. Yeye ndio ametaja mambo makuu kuhusu. Embe masama no batise. Yeye ndio wakati aliyombatiza. Embe manowinjo ka polo wacho ni mae wuoda maer. Akasikia bingu ikisema huyu ndio mwanangu Chunya mor kode. Roho yangu inafurahi naye. Ji manodonge bathe kanyo to nowinjo mana ka gima polo mor. Waliobaki hapo kando walisikia ni kama kuna ngurumo To ya. en kende manowinjo ni mae wuoda maer. Yeye pekee ndio akatambua huyo ndio mwana wangu wa Ang'o manotimore? Ni nini litendeka? Hallelujah. Yes, ano kanya bodo pagre. Tema. Johana lweny chal ni noruore ne ka en e od jela. Mobedo tasisi gi Yesu.
Hallelujah. Amen. Nikech gin wede. Maana hao ni jamaa. Gin wede. Ni jamii moja. Ende momako lwete kosoe oduma. Yeye ndiye amemshika mkono akimweka kwenye huduma. Jopuonjre ariyo manochakogo bende mag Johana. Wanafunzi wawili alioanza na wao walikuwa wa Yohana. Maebe Johana mosemo ni mate to en. Yohana akamlenga ndiye yule. Ma Filipo gino chako luwe. Akina Filipo wakaanza kumfuata. Kichmago ne jopuonjre mag Johana. Maana walikuwa wanafunzi wa Yohana. To chopo ndalo moro makoro Yesu ruenyi. Inafika wakati aweze akamtambua Yesu. Owinjo ka Yesu otimo. Anasikia Yesu ametenda. To eto ene od jela. Na yeye ako kwenye kifungo. To eto okotimne. Na yeye hajatendewa. Ingin tiere wach magara ni inge ngato pile to timo nyalo penje ni ngade babe. Kuna jambo ambayo hata kama umemtambua mtu kila siku lakini ametenda kitendo ambayo inafanya unamuuliza ni wewe. Ni wewe kweli? Gima mi penje kamano. Inachosababisha umuulize. Nikech neno kido moro ma ok ipar. Kwa sababu umeona utu wengine au uko unatarajia. Ma ok igeno. Au kuwa kalure kod nengo kod genruok ma ungo kod jalo. Kulingana na gharama na vile mnatumainiana. Nyalo mi penje to ng'ato ma be ina die. Inaweza fanya ukamuuliza, "Je, ni wewe kweli?" Apenji. Nakuuliza. Mama na hii. Ni wewe. Hallelujah. Amen. Johana ok ne penje ni Yesu no ji umomano osechando ji kabisa. Yohana hakuwa anauliza eti amemsahau Yesu. Lakini winjo statement hata bomano chako ne en jela. Unasikia kama inaanza ya kuwa alikuwa korokoro. To tije to winjo. Lakini anasikia Akeni binge jela. Unajua korokoro. Akeni binge cell. Sijui kama unajua kwenye seli. Hallelujah. Hallelujah. Binge cell adie. Je, unajua kwenye seli? Andalo moko no sitera cell. Kuna wakati nilipelekwa kwenye Sela seli. cell ni dide. Nimesha lala huko mara 3. Usetera dide. Nimepelekwa mara 3. Amen. No wacho kamano mondo mi jopuonjre oyud ng'eyo ni en to kuduogo bed mangima to Yesu maduong' nikech ondike Malaka 4 ni en Elija to telo gi Yesu mondo mi olos yie. Koro ok nokia gimowacho. Nomiyo joka ng'eyo nikech ong'eyo ni ok ochako wuok e jela. Amen. Owacho ni jogo nomiango. Ni nomiyo gi ng'eyo. Alikuwa anawapa kujua. Asa mora ma ng'ama duong' owacho nang'o? Oyudo donge. Jibu lolote iliyosemwa na mtu mzima ni jibu. Jite oyudo donge. Wote wamepata alama. Amen. Amen. Ng'ama duong' en ng'ama kato wacho gino kato yudo obro dok ninde duvene maduong'. Maana mtu mzima hata apate ama asipate atarudi kwake. Polo bodhi kata yudo kata kayo. Anaenda mbinguni ama apate asipate. Anapuonjo ka joma dongo lakini ng'ama duong' ok bi rong kata buge kinono ok ikete rong. Mimi huwa nafundisha wazima hawapewi eti Mano wamekosa. ondike e buo mar Malaki 4. Kamano ma. Hallelujah. Mago jolwe. Hao ni wanavita. Nikech nyaka jopuonjre moko opogo ne Yesu. Kwa sababu hata wanafunzi wengine amewagawa wakaenda kwa Yesu. Amen. Mano ni Johana achiel kisomo chakre 40 gi kebe. Biko kwa Yohana 1 ukianza aya ndogo. Nino chungi jopuonjre no sema ni mata te Alisimama na wanafunzi akawaambia yule ndiyo yeye. jogo chako luwe. Na wao wakaanza To penjeni jaduong' tinde ni dak kure. au wakamuuliza na wewe unaishi wapi? Yo wadhi uru. Twendeni mkatazame. Ne gidhi magichiwo kuom ndalo moro. Wakaenda wakamaliza siku mingi. Kiny to nwang'o Nathaniel. Keshoye akapata To wacho Nathaniel. di aseyo wayudo. Akamwambia tumeshapata. Wayudo jal ma Musa gi Jonabi nondiko kuom. Tumepata yule Musa na wanabii walinakili juu yake. Hallelujah. En Yesu ma Nazareth. Ni Yesu Mnazareti. Manyiso ni kata ka en ng'eyo to koro ne ging'eyo. Ina maana kama ni kujua inafaa ujue. To kisomo verse 6 mar Mumano. Ukisoma haya ndogo 6 ya Yohana. Duoko ma Yesu miye. Jibu Yesu anampenda. Ema ng'isi gima ni chuny Johana. Ndio inaonyesha kilichokuwa moyoni mwa Yohana. Duoko no wacho niya. Jibu hilo linasema. Wesa uchiel wacho ni. Aha. To ng'ato ma ok chwanyre kuoma Jini ni Johana nochwanyore. en ng'ama ogwe. Na maana Yohana alikuwa sika. Kaje kama duoko moma ing'e ni nyalo somo to tika maduoko ne matin tikale piyo kok ing'eyo. Unaweza ukasoma Biblia lakini kuna mahali kuna jibu na unapita bila kujua. Koro nyiso ni dede to ne gik moko to mano confirm ne ka ne gidwa ng'eyo cha to confirm. Akawaambia endeni mkaone vitu lakini Lakini koro to nyiso gi gima ne ni chuny Johana. anawaeleza kilichokuwa moyoni mwa Yohana. Nyiso jaduong'. Endeni mwambie huyo mzee Ni ng'ama ok chwany. ya kuwa asiyekuwa sika.
Nitienda luminya wuto ginya sayo kalwe kod weche misewa wacho kaka isetiyo ka Nyasaye ok otimo maronge kisetimo. Kuna wakati unaweza tembea na Mungu asije akatenda kulingana na jinsi umenena na Makinyiori gi ng'ama chielo tineno ka kiwango ni mar tich oinge. ukijilinganisha na mwingine unaona kiwango yako ya kazi imemzidi. Kendo kiwango ni mar kinda ni boinge. Na kiwango yako ya bidii imemzidi. To ng'ama chielo itimo ne to inidong kanyo. Na mwingine anatendewa na wewe unabaki hapo. Amen. Amen. Uri penye ni Nyasaye, akoso gi kanyo. Sasa unajiuliza Mungu nimekosa na wapi? Yesu wacho ni ng'ama ok chwanyre. Na Yesu anasema asiye kwasika. Wach ni ok dwar ng'ama chwanyre. Hii neno haitaki anayekwasika. Ndalo moko Nyasaye nyalo timo gima ok ipar. Maana wakati mwingine Mungu anaweza akatenda kile haukutarajia. Opake Yesu. Amen. Ora uwinjo ni Yesu ma watne. Anasikia Yesu ambaye ni jamii. Mane gichamo gorego ka ginei. Walianza kujuana wakiwa kwenye tumbo. Gani ne dimosrega. Walikuwa wanasalimiana wakiwa kwenye tumbo. Amen. Amen. Mami ne mutiyo gi wachni samana musi onye ngapema ne yotugo gi mor. Kama walio wabeba wanasema nilipokusalimia niliona To gin mtoto wede. na ni jamii. Deka ni jela. Na yuko kwenye korokoro. To watne matimo ni madongo ok nyal timo ono mondo wuoge jela. Na jamii yake anayetenda miujiza hawezi akamtendea atoke To kwenye moko jela. to timo negi. Lakini wengine anawatendea. Deka ebe mano mako bade moso eti. Na ni yeye ndiye alishika mkono yake akamweka kwenye utumbo. Oyudo ni tije county. Akampatia kazi kwenye kaunti. Hallelujah. Amen. Bali mo introduce. Na yeye ndio amemweka pale. Odira watni manigi pesa. Jamii yako aliyo na hela. Iwinja ni nigi pek to linga linga. Unasikia tu uko na uzito na yeye amenyamaza. Chunyi nyalo ruwenyi. Roho yako inaweza ikakosa njia. Hallelujah. Amen. Bende ngani mano be ina dier. Ulize kweli huyo ni wewe? Gima biro mi go kod warwo. Kitakachofanya utuwe na wokovu En ka chunyo we chwanere. kama roho yako imeacha kukwasika. Watni dwaro bi. Hii neno inataka kujikaza. Watni dwaro bi. Inataka kujikaza. Samoro jolwenyi kadhe weche mok rom kode. Wanapita kupitia mambo magumu Mano miyo ndalo moko Ayubu wacho ni Nyasaye kel ratil mondo achungi. ambayo ilifanya Ayubu akasema leta ratili nisimame. Mondo ang'e kabe kaka seti rom gi gik mayot. Niangalie kuwa jinsi nilivyofanya kazi inatoshana na kile napata. Hallelujah. Amen. Nyalo mi chwanyri samoro. Unaweza ukakwasika wakati mwingine. Jolwenyi wuoth pod bor matin lakini dwaro dho modhi. Wanavita bado kuna mwendo lakini Wachni dwaro dhi. walio na bidii. Makano timne ng'ato bathi. Hata mtu kando yako akitendewa To in poko timni. na wewe hujatendewa. Dwani bed jachir. Unafaa kuwa mjasiri. Kendo okone giher Nyasaye nikech gima otimo kode. Haufai kumpenda Mungu kwa yale ametenda tu. Hera ugi Nyasaye kikija chen fwenye ni oyiengore kuom gimoro. Mapenzi yako na Mungu isije ikaegemea jambo. Nimako tuomo tidong kigore piny. Eti ikiguzwa unabaki ukianguka. Mane momi neno ka nodwa temo yie mar Ayubu matin. Hivyo ndivyo akajaribu imani ya Ayubu kidogo. Noparo ni yie mar Ayubu oyiengore kuom gimoro. Alikuwa nadhani imani ya Ayubu imeegemea kitu. E piny ruodhni kiwuothe kikiyie ni yiengre kuom gimoro. Katika hii ufalme ukitembea usiegemeshe imani yako. Onego iher Nyasaye nikech en Nyasaye. Penda Mungu kwa ajili yeye ni Mungu. Kata otimo kata ok otimo kichuni chandre piny. Atende asitende usifadhaike. Maga joma biro wuotho madhow. Hawa ndio wale watatembea na wachue. Nikech gik moko te tiyo kachiel. Maana mambo yote yanafanyika kwa Ne umoja. joma ohero Nyasaye mondo gine maber. Wanaompenda Mungu na waone vile. Yore ma Nyasaye tiyogo kinyal ng'eyo. Njia ambayo Mungu anatumikia uwezi ukajua. Mano wach mondike buk mar Jorumi 8:28. Hiyo ni neno imeandikwa kwa Warumi 8 Ni gik moko te tiyo kachiel. ya kuwa vitu vyote vinafanya kazi Kaka pamoja. Nyasaye tiyo, Jinsi Mungu hutenda ok inyal nono ming'e. uwezi ukachunguza ukajua. Nitie sama inyalo penjo Nyasaye to mara ni nang'o. Kuna wakati unaweza uliza Mungu kwa nini? Wuotho gi Nyasaye chalo kod ruoth moro Kutembea na Mungu ni kama mfalme mwingine. mane wuotho gi jatichne. Alitembea na mjakazi wake. Sama ne giwuotho, Wakati walitembea ne gitimo gimiluongo ni poaching. walitenda kinachoitwa poaching. Hallelujah. Hallelujah. Wacho maber. Umesema vyema. Amen. Amen. To sama notimo kamano, Wakati alitenda hivyo, to jatichne ne wacho nega wach moro. mjakazi wake akamwambia jambo. Ni Nyasaye ng'ama ber.
ya kuwa Mungu ni mwema. Kendo gik motimo te ni kare. Anayoyatenda yako Gik vyema. Nyasaye timo te onge marach kata di. Yale Mungu anatenda ni sawa yote. To chieng' moro, Na siku moja le moro nomonjogi. kuna mnyama iliwavamia, Miyo ng'ado lwete. ikamkata kidole. Kose ng'ado lwete, Ikisha mkata, to jatich ne onyise. na mjakazi wake Ni akamwambia, kata nini mana mane motimore ni. hata kama niyo imekutendekea, Nyasaye ng'ama ber. Mungu ni Kendo mwema gik motimo te ni kare. na yale anatenda ni mema. Onge makosa kuom gik motimo. Hakuna kosa kwa yale Iye anatenda. nowang' mokawo jatich morwake sel. Akakasirika, akachukua mjakazi akaweka kwenye seli. Koserwake sel, Akisha mweka, to kochango to chako wuoth nodhi timo coaching kende. akisha pona akaenda kwa mawindo peke yake. En dwaro jomoko ing'eno ohero dwaro moro michwado legi bunde tao. Wenye watajiri wanapenda hiyo mawindo ya kuenda na bunduki. Haleluya. Haleluya. Nodhi oromo gi dhano moko modak e bungu. Akakutana na wanadamu walio kichakani. Nitie nyaka sani jomoko modak adak e bungu ma gin pok giriwore kodwa. Hadi sasa kuna wale wanaishi kichakani wajaungana nasi. To jogo make. Na wakamkamata. To jogo kawe nidhi timo kodgi misango mar Nyasachgi. Wakamchukua waende wafanye dhabihu kwa Mungu wao. Koro jogo kapok onege. Kabla wamuue, Jogo penje. wakauliza, Ng'iyane udende maber nikech Nyasache wane ok dwar gima nigi mbala. angalieni mwili wake mchunguze, maana Mungu wetu hataki ile iko na alama. King'iye Wakimchunguza, tiyudo kae nigi lwete achiel onge. wanaona kama kidole moja Tiwacho hakuna. hapana, ma ok ema wadwaro. Wanasema sio huyu tulimtaka. Owacho ni uketh ngimane, weuru awe odhi. Msiharibu maisha yake, wachaneni na Noduogo yeye. dala mana kochikore achika. Alirudi nyumbani kama anarukaruka. Sama nochopo dala, Wakati alifika, dhoot namba achiel en dhoot jela kama noweye jatich. lango la kwanza ni lango la gereza mahali Owacho aliwacha nosiepna mjakazi. kawuono nadhi dwar kenda to gima nene bungu. Akamwambia, leo nilienda mawindoni peke yangu na kile nimeona Kawuono natho. nilikuwa ni To kufa. ineno lweta mochotni. Unaona hii kidole changu kilichokatika Lweta nie moresa. ndio imenirehemu. Dala wacho ni ohala, Nyasaye najisi Nyasaye ng'ama ber. Na huyo akamwambia, nilikwambia Mungu ni mwema, Gik motimo te ni kare. yote anayotenda ni mema, Ok onegi chwanyri. ufai kukwasika. Owacho ni to ka Nyasaye ng'ama ber dak noweya mondo aketie jela. Akasema kama Mungu ni mwema, mbona To owacho ni haku kata mana kete jela no bende wach Nyasaye. hata kuniweka korokoroni ilikuwa neno la Bwana, Nikech an denda ka onge mbala. maana mwili yangu hakuna Leo alama. adhi kodi kawuono. Kama tukienda na wewe leo, Ado neno. na mimi ningebaki. Gik moko te tiyo kaachiel joma ohero Nyasaye. Vitu vyote vinafanya kazi pamoja kwa wale Emomiyo wanaompenda. Paulo ndiko ne jo-Filipi owacho ni morwamora kuom Ruoth. Paulo anaambia Wafilipi, mfurahini katika To Bwana. sama ondikono to ing'eni ata en e jela. Wakati anaandika yuko korokoroni, Kama ok nyal ndike weche mag mor. mahali hauwezi ukaandika mambo ya furaha. Onego ndik mana jowadwa jomoko biro nena. Unafaa kuandika wengine wakuje wanitembelee. Haleluya. To kolala mit owacho ni jowadwa. Alalamiki, anasema wenzangu, Moruru kendo wacho ni moruru. furahini, tena nasema mfurahi. Kaka Nyasaye tiyo. Jinsi Mungu anatenda Opogore kodwa. ni tofauti nasi. Kamineno marachno. Mahali unaona sio sawa, Ema loso ngimani mondo ibed maber. ndio inaandaa maisha yako uwe kamili. Nyaka jonyiero mosenyierigo momiyo isedongo michopo kamichopo. Hata waliokutekelea wamekusukuma ukue ufike kiwango hiyo. Haleluya. Chieng' moro be jayalo moro. Kuna wakati mhubiri Kawuono fulani, wabiro go mbaka. leo tutapiga gumzo, Kech awinjo kapong' gi chuny maler. maana nasikia roho yangu ni safi, Awinjo ka roho opong'a. nasikia roho imenijaa. Haleluya. Haleluya. Jayalo moro ne yalo wach Nyasaye saidi. Mhubiri mwingine alikuwa anahubiri sana, Kendo Nyasache nomako taon. na Mungu wake akashika jiji, To Nyasache ni na huyo Mungu wake nowacho ne jowadgi kosego chokruok omera kaka chokruok sani ng'eni kawowa garama. akaambia wenzake vile mkutano inatuchukua gharama, Owacho ni Nyasaye koth kik awinje chokruoga. akaambia Mungu nisipate mvua kwa mkutano yangu. Kendo pap nobiro mopong' ka jower osewer. Milisende kendo osewer. Ma papo biro, papo yienyo. Uwanja ukajaa kama waimbaji wameshaimba, watu To war wakakuja. be ing'eni girwa ni jabiro go omera. Samoro biro mine kata ka jayalo mana wuotho koyero kaka Obama. Nasi kitu yetu huja, ikishakuja unaona mhubiri anabadilisha. To wacho ni Nyasaye man go e paw ni kata koth ong'eyo wang' nolu gi chielo kang' nolu ka. Na akasema Mungu niliye naye kwenye hii uwanja, hata mvua inamtambua haitakuja. Ko chokruoga Nyasaye ok kethi, ang'eyo Nyasaye. Mkutano wangu Mungu hawezi akaribu nami jua Mungu. To anyisi. Wacha nikwambie. Owacho ne ji ni kik uaye pap, bedu abeda. Ang'e Nyasaye. Akaambia watu msitoke kwenye uwanja, mkae tu na Omera mjua koth Mungu. nobiro. Mvua ilikuja. Koth nonyono nyarao.
Mvua ilipiga pale. Koth nogoyo kakohero. Ilipiga jinsi na Maji noringo te. watu wakakimbia wote. Mokao microphone bolo peni awana we yalo. Akachukua microphone Yasenya akaweka. lo disappoint na millions mana kete chokruoge. Mungu anaweza akanifanyia hivi na mahela niliweka hapa. Alo tutakulonga neja yalo. Siwezi nikaitwa tena mhubiri. To dio bet kamoro. Akaketi mahali. Chunyo chwanyore ni ko para garama hapa nunge garama chokro. Roho yake ikakwasika akiangalia gharama. Koro wachana no kadwa ngato lunga neja yalo. Akasema mimi msiniite. Topo ka ngato biro yie. Na mtu anakuja To kwa. ngane gwele. Anamuita. Ngatuo. Mtu wa Mungu. We lunga neja yalo. Wacha kuniita mhubiri. Yalo manade. Mhubiri mtu gani? To wachana pana wawa jinsi nato. Akasema ngoja nikwambie. Mimi Anajuoga taundi. mimi ni mganga kwenye hii eneo. So asebedo ka wachna sai mi ale taundi ni waro kastembe na kendo ketho gigena. Neno ambayo umekuwa ukihubiri hapa inaokoa wateja wangu. Asebe munijiji bilo mare yape mititama. Nimejaribu kukushika na dumba hii ya dawa na umenishika. Na dhima nyeo bunde moro maber. Nilienda nikanunua bunduki nzuri. Mare full moro maber mar jo mibeto ko kamoro to onengo ja chela chande mipondo ko kamoro. Ile bunduki wanayotumia wakijificha ile inalenga vizuri. Koro na pondo kama ber mangeni ko tani ni masejwa hii maneni ka koro ber angeni ko acho mnanga chwadi. Nilikuwa nimejificha mahali naona kama nimekulenga na Tukapoda nikanyo. na nilipokuwa Japo pale mnaka polo moro biro mopong makeka da kumoa. nikasikia kama bingu imekuja kama imejaa. Jopolo no uma kanyo makofu chwe. Ikafunika hapa na mvua ikanyesha. Kofu chwe makapofi yao ni mundo kura negi tokachaka neno ngate pauno. Mvua ikanyesha nikiangalia nikuone sikuona mtu pale. Ana biro mundo Yesu wala. Mimi nimekuja Yesu aniokoe. Hallelujah. Kura kawa ngaya. Macho yake ikafunguka. Ara maja sai. Kumbe ni Mungu. Hallelujah. Haleluya. Nyasaye nyalo biro ne yumoke pa. Sasa akakuja kwa njia Yo moluo kodino keke ngo. njia ambayo amekuja na wewe Nikachana mongegi moloso kuom. maana anajua anaandaa nini kwako. Chak bona Nyasaye lo kamano kaka ino. Anza kumshukuru Mungu jinsi ulivyo. Weda kinyasaye ge ngur manono. Siishi na Mungu kwa manunguniko. Hallelujah. Hallelujah. Maote ni ngamoko chwanyere. Biblia inasema asiye kwasika. Wachwanyere jo wadwa. Tunakwasika wewe. Nikajoponge chuji piem geng'eyo jomoko. Maana tumejaa na moyo ya kushindana na Onge kuwazama mor kaka wengine. ino mbele saye. Hebu kwanza furahi jinsi ulivyo. Katiwer matin moromo ikari no wach Nyasaye mano pode ndalo na. Hata kidogo hiyo ndio wakati wako. Hallelujah. Wadwaro bedo ng'ama chielo. Usitarajie kuwa mwingine. An ka japuonja na japuonj kora kod. Mimi nikiwa mwalimu niko mwalimu pande Odeko yangu. yale mok na chopi. Odeko anayehubiri siwezi nikafikia. To Mary mako make. Na Mary akiishika. Kamora loko ne gima winji ka donda wang' ma dhi abed pe. Wengine na watafsiria mpaka niende niketi. Hallelujah. Amen. To an be kora koni mita. Nami upande wangu ni vyema tu. Tempunjri dak ng'ama in. Hata kujifundisha kuishi Mondi wuoth wani. Tembea hii mwendo wetu. Migowe ngimba. Ufike kwa uzima. Rom gi kama intie. Jitosheleshe na jinsi ulivyo. Nyasaye mor kod joma goero kamano kuom matin mosatimo. Furahia kwa wale wanashukuru yale ametenda. Hallelujah. Amen. Emomiyo Johana ne chwanyore. Ndivyo Yohana alikuwa si. Keteno tamruok timne. Maana yeye wamekataa Joma moko titimo negi. na wengine wanatendewa. Hallelujah. Amen. Tok nong'eyo ni dwach Nyasaye to nend mane. Hakujua mapenzi ya Mungu ni gani. Nobiro mana ka ne mama Nyasaye ne wacho. Yeye alikuja jinsi Nyaskeli alikuwa anasema. Osetieko tich mar kelo Yesu. Ameshamaliza kazi ya Ne kumletea. ok onyal bet nikech ne en e kido mar Elija to nodego bi otho mondo dogo dhi oywe. Angeweza kuketi maana alishakuja kwa utu wa Elia. Ok nonyal dong ka koro bajwa to wacho joodwa ng'ama notimono kanyono an ema ne akeli. Angebaki kama anacheza kwa maana anasema nilienda. Nyasaye ne ok nyal gombo mondo odwok nengone piny. Mungu angependa arejeshe dhamana Nikech yake. ne ok okele mondo nyombi. Maana hakuletwa ao. Ne ok okele mondo tim gik ma ji timo. Hakuletwa atende matendo ya En watu. tich ne nosetieko. Yeye alimaliza kazi. Hallelujah. Sama in ichak dago ngima mar gone Nyasaye erokamano okang' mochope kodi. Wakati utaanza kuishi maisha ya kumshukuru Mungu kwa kila hatua amekufikisha. Ibiro bedo ng'ama Nyasaye ohero. Utakuwa yule Mungu anampenda. Ng'ur notamo jo-Israel chopo. Manunguniko ilizuia Waisraeli kufika. Nikech gin chunygi ne ok rom. Maana mioyo yao haiko Giwuotho gi inatosheleza. Nyasaye to gin joma ochwanyore. Wanatembea na Mungu kama wamekwasika. Yie ne Nyasaye
Kubalia Mungu nikamora mora mokale kodi ya kuwa mahali amepita na wewe. haleluya nitiere gimoro notini gina Kuna kile anataka kutenda kwa maisha yako. nitiere mama kwa masomo kasoma to gemet nasoma lakini jio ng'eyo gima ber. Kuna agano ambaye tunasoma tunasikia ni tamu lakini Akiani mataya na gai Isaya 40 kidogo. Sijui kama ni Isaya 40. Mawa choni asema kolweki tachake nyingi wa ini goto nikoro katika machaka dokodi. Haleluya. Ambaye inasema nimesha kufika. Sama wasome to ber. Tukisoma ni vyema. Tukubiro makoro timore. Na ikija itendeke. Dokujiwinji ko ber. Uwezi ukasikia kama ni njema. Ido ani monde goni Nyasaye roka. Na unafaa ushukuru Mungu. Kati nindo ke. Hata ukiwa njaa. Goni Nyasaye roka mahali. Shukuru Mungu. Nikajidi chiem. Maana ungelikula. Samrodi nindo manecho. Wengine ulilala kwenye choo. Atiwa tiwijo. Ambia Bwana sikia. Roka mana ko mia wewe moka chiem. Asante kwa kunifanya nisile. Okale ngimadoti vrena kachiem. Sijui ni nini ingetendeka kama ningekula. Haleluya. Haleluya. Wechwanyo Usikwasike. to bed gi weche adek manyocha temo kagima mulo matin e dala Nyabondo. Kuwa na mambo matatu ambayo nilijaribu kuguza kidogo. Namba achiel bed kod gimiluongo ni vision. Namba moja, kuwa na kile kinaitwa ufunuo. Fwenyruok mar kabedhiye. Ufunuo ya mahali unayoenda. Koro gimikale kato wechani. Sasa kile unapitia hapa isikupate. Ne ming'eyo ni kumidhiye ineno maber. Pata kujua ya kuwa mahali unaenda unatazama pia. Bed kod gimiluongo nang'o? Kuwa na ufunuo. Nyasaye kaluongo ng'ato kuongo nyise kama ibiro bet. Mungu akimwita mtu anakuonyesha yule utakuwa. Koluongo Ibrahimu nyise gima obiro bet. Akimwita Ibrahimu akamwonyesha yule atakuwa. Onyise ni ibiro bedo oganda maduong'. Akamwambia utakuwa umati kubwa. Koro kata kech kae to wuotho ka okone koromo ne gi Nyasache manowuoyo kode. Hata anapopitia kwenye njaa aoni ni kama ni Mungu alimuita. Ochuno no beda kani. Analazimika kuwa pale. Oseng'ise ni ruodhi biro biro. Maana ameambiwa wafalme watakuja. Oseng'ise ni oyo nyithinde biro pong'o piny. Ameambiwa watoto wake watajaza. Nyasaye kungo nyisi ng'ama inibedi. Mungu anakuonyesha yule utakuwa. Mondi wuoth gi Nyasaye maber. Ili utembee na Mungu vyema. Nyaka ikwonge ne kumidhiye. Lazima utazame mahali unaenda. Kata sani Yesu oluongowa. Hata sasa Yesu ametuita. Akani ba apuonja kusayala. Haleluya. Amen. Jalian malai. Naona ni kama Ningetaka duok piny matin. Acha nirudi chini. Kitabiro kalo stage mara maruyi. Maana nitapita mahali. An mara ni nyoyo mno. Hii yangu ni upole. Mobage zero. Mara kodi ko chaman malai. Ile ya kinabiko ndiko juu. Haleluya. Nyasaye Mungu koluongi akikuita okuongo nyisi kumidhiye. anakuambia mahali unaenda. Koro kumidhiye no Na huko mahali unaenda emitege wang'i. ndio unalenga. Gik minyono kato aye. Yale unakanyaga hapa wachana nayo. Nikech dine bed ni Joseph ong'eyo ni gima noleko cha ni en mana ng'ado ka Farao gi jela ok dowach ni Nyasaye yawe amonge. Yusufu angelitambua ya kuwa kile alikuwa naota ni jela na kwa Farao alisimamia Mungu aache. Okwongo tang'ne kumodhiye. Akaonyeshwa kwanza mahali anaenda. Rodiere ka Na hapa kati ogalagala. kuna mabaya. Kata wansalo luongo no chamo ngima. Hata nasi tumeitwa tuende tukaridhi uzuri. Onyiso kaka udi beyo kuro. Tumeonyeshwa jinsi vyumba ni vizuri. Haleluya. Amen. Udi beyo. Vyumba ni vyema, Lakini kama wakaleka. lakini mapito Gima duong' ni waneno picha maduong'. ukuu ni kuwa tunaona picha kubwa. Koro ibeki wuotho gi Nyasaye. Nawe ukitembea na Mungu, Kuonge ne gima igombo ni mondo ibedie giko mar wuotho gi Nyasaye. tazama kwanza kile unatamani kuwa. Idwa dhi beta. Unataka kuwa naye. To mano mondo michunyi geni. Na ipatie roho yako tumaini. Ginyalo gore maduong' monenre. Ukiweza kuichora kubwa ionekane. To gore minene. Hebu ichore na uitazame. Tichak wuoth kilamo Nyasaye kichomo kono. Uanze kutembea ukiabudu Mungu kuelekea. Joma chunygi ni nono maonge gima ofwenyore e ngimagi biro wito yie. Wale mioyo yako iko bure hawajatambua kitu watapoteza imani. Nyasaye gombo ni wang'i mondo ne kumidhiye kata bed ka ok chal gi kumidhiye to in wang'i mondo ne kuro. Mungu anataka macho yako yaone mahali unaenda. Iwachi ni chieng' moro. Useme siku moja. Tang'eyo ni Nyasaye biro biro. Najua Mungu wangu atakuja. Atego kuno leo moko biro. Mwenye nguvu hatachelewa kuja. Haleluya. Amen. Mano mondo jiwie wuoth. Hiyo ikupatie imizo kwa Koro safari. gik mikalegi to kala. Yale unapitia pita tu. To nitie gima miyo chunyi geno. Kuna kinachopatia moyo wako tumaini. Ondike mar Habakuk 2. Imeandikwa kwa Habakuk 2. Matindo chakre 2. Aya ndogo 2. Maber unasoma somo daga gamba kama tente. Nataka tusome tukiongelezana Wech weche ng'eny roho biro. mambo ni mengi, roho inakuja. Haleluya. Haleluya. Nyasaye odwoko jiwe kanisa kawuono. Mungu anafaa kuhimiza kanisa leo. Agoyo kamano nikech
cha winjo kwa jaduong puonjo weche mabeyo. Nimeshukuru Mungu maana niliona mzee akifunza maneno mazuri. Weche mase winje pao ni osegwedo chunya mutira atwa machielo. Mambo niliyosikia kwenye huu uwanja imebariki moyo wangu ikanipeleka kwa hatua nyingine. Mumano wacho ni ya. Nasema hivi Biblia. Ariyo matindo. Chake ariyo. Wacho ni ya. Ehe. Oba noduoko na wach ni ya. Ndik gigo mineno. Ndik gik mineno. Na kili yale umeona. Ichani malongo embete. Mondo ng'ama ringo onyalo somogo ahucha. Ng'at maringo nyalo somogo ahucha. Anayekimbia ayasome. Nikech en mar ndalo moketi. Nikech puonj pod en mar ndalo moketi. Maana ufunuo ni kwa wakati uliowekwa. To gikone okayo machiegni. Gikone obiro kayo kendo obiro chopo. To kata kodeko. Na hata akichelewa. To kata odeko. Hata akichelewa. Mungoje tu. Nikech nobi adieri ok noriure. Atakuja ukweli hatachelewa. Haleluya. Amen. Obiro mwacho. Ambayo ni masikini. Uwagine kuchake neno dala nine yumopogure. Macho yako inafaa kuone goma yako tofauti. Chake nene picha tigo ni Nyasaye rokamano samoro. Anza kuitazama kwenye picha na uanze kushukuru Bwana. Nikech Nyasaye biro miyo chopi boko leo. Maana Mungu atafanya ifike bila kukosa. Okodeore nya dimigori piny. Haijalishi umeanguka mara ngapi. Haleluya. Okodeore ni gori pindidi. Haijalishi umeanguka mara ngapi. Wani kijoma ne loso ndege mane dhi e dwe. Tuko na wale walitengeneza ndege ya kuenda pale. Nikech ndege nilifanyiro kinichieng moro gini chopi e dwe. Maana walikuwa na ufunuo siku moja watafika kwa mwezi. Ingene ndege mara dima no chopi e dwe. Unajua ni ndege ya ngapi ndio ilifika kwenye mwezi? Ndege mara di. Ni ndege ya ngapi? Ndege mara para kachiel. Ni ndege ya 11. Miluongo na Apollo 11. Ambayo inaitwa Apollo ya 11. Ndege chiel nyaka par te ofel. Ina maana ndege ya kwanza hadi 10. To giramo ne kumage tiye nyaka chieng ni chopie. Eti mahali wanaenda hadi wafike. Haleluya. Haleluya. Koro kodeore ni podho didi. Haijalishi umeanguka mara ngapi. Gima duong ni nyek bedhiye. Kinachojalisha ni kuwa unajua mahali unaenda. Podhi chunga. Unaanguka unainuka tu. Chako tamre atama. Inakataa. Igone Nyasaye rokamano. Unashukuru tu Mungu. Chake makoma na wuothi ya beya. Unaanza mwendo unaenda. Wacha hiyo tangee. Unasema Bwana najua. Siku moja nitafika. Haleluya. Amen. Wanu gosie pomore luongo ni Colgate. Tuko na rafiki yangu mwingine anayeitwa Colgate. Ang'e ni samore ng'e maana kachiru dhoga go laki. Pengine unamtambua maana unasukua nayo mwenyewe. To negi yao kambi gi wuongi. Walifungua kampuni na babake. Ni kambi gi no puodho nyading'eny. Na hiyo kampuni yao ikaanguka mara mingi. Ibedhe sob king'ama ong'e weche mag mbui. Enda ukasome ukijua mambo ya Ndeka ni Colgate testimony tibiro kelni kanyo. Uandike tu ushuhuda ya Colgate. Mopodho to chunygi neno kama ne gidhiye. Ilianguka na ikaanguka lakini moyo wao ilikuwa inatazama mahali wanaenda. To no otimo kinda komanyo Nyasaye. Na wakafanya bidii akimtafuta Mungu. No chako bedo jadier na Nyasaye nikech kuma no dhiye. Akaanza kuwa mtu wa ukweli kwa Mungu maana alijua mahali anaenda. Kama ng'ato dhiye nyalo puonje dak gi Nyasaye gi luor. Mahali mtu anaenda inamfundisha kuishi na Mungu na heshima. Haleluya. Mondo temie timo gik Nyasaye wacho. Ili ajaribu kutenda yale Mungu amesema. Na manigi fwenyruok manigi muoch mar timo kor Nyasaye. Aliye na ufunduo ako na uchungu ya kutenda kulingana na Mungu. Na maonge gima fwenyore chunye enonge gima chune. Asiye na ufunuo moyoni hata ajalishi jambo. Nikech gimola onge. Maana hakuna kile anafuata. Haleluya. Haleluya. Yono pile Nyasaye berna. Yesu berna. O pile Nyasaye berna. Yesu berna. Yesu timo madonge gimana. Yesu berna. Yesu timo madonge gimana. Yesu berna. Yono romo dialo Yesu berna. Yesu berna. Yono romo chungo baba berna. Yesu berna. Biro jiwo ya Yesu ibena Jira ineteko baba berena Yesu ibena Yobatimo madonge gimana Yesu ibena Yesu ibena
kata kawelo leo to yande limo ya. Yesu ibena. Ine wendo baba berna. Yesu ibena. Jehova timo mano wengi mana. Yesu ibena. Jehova timo mano wengi mana. Yesu ibena. Kata katucho loya to yande chango ya. Yesu ibena. Ine dai baba berna. Yesu ibena. Jehova timo mano wengi mana. Yesu ibena. Jehova timo mano wengi mana. Yesu ibena. Tukata motamo pesa to yande loyo na. Yesu ibena. Ine mwandu baba berna. Yesu ibena. Jehova timo mano wengi mana. Yesu ibena. Jehova timo mano wengi mana. Yesu ibena. Tukata motamo kundi to yande loyo na. Yesu ibena. Teko baba berna. Yesu ibena. Jehova timo mano wengi mana. Yesu ibena. Jehova timo mano wengi mana. Yesu ibena. Hallelujah. Amen. Hapa ni koro waseku. Tumeshatulia. Waroko wendo ngobiro. Tumekaribisha wageni wetu. Opake sirwa. Amen. Awatu ni watu namba chiel enija kibedi gifwenyo mar kumende. Jambo la kwanza ni kuwa lazima uwe na ufunuo ya mahali unaenda. Tigor ngama kinyo ni gibedi. Uchore mtu yule unafaa Na kwa. sachwa okuwuoth kod joma pachgi ni nono. Mungu wetu atembei na wale waso yao iko bure. Bila gimabro mi ndawa mi podho samoro weche go imatek chuni kagima do ato nikech ineno kumidhiye. Kitakachofanya uwe na majaribu na unaanguka na unaamka ni kuwa uko na maombi. The sachwa nyiso Ibrahim ni winjo. Mungu wetu anaambia Ibrahimu sikia. Kawuona timo kod fwenyruok ni biro bedo oganda maduong'. Leo nimefanya na wewe ufunuo ya kuwa utakuwa umati mkubwa. To kata ka nyithindi biro dhi dak e piny Misri gini 400 piny ma ok margi. Na hata watoto wako watakapoenda kuishi Misri, nchi ambayo si yao. Higni 400. Katika miaka 400. Achina biro wiro mona omgi. Baadaye nitarejea kuwachukua. To gima dwani nge. Kile nataka utambue. Ni duong' ka biro keti maduong'. Kuu nitakuweka uwe. Fwenyruok ma Nyasaye omiyo ng'ato. Ufunuo Mungu amempea mtu. Awacho ni ma biro miyo obed gi chir kuom timo gik Nyasaye ma ok opiem gi ng'ato. Ndio itasababisha awe mjasiri bila kushindana na mtu. Be ma ok odewo ni ng'ane ok otimo be hallelujah. Amen. Mwingine hajatenda. Kendo ka ng'ato nigi gima chunye neno kuma dhiye to kelo spiritual discipline. Mtu akiwa na ufunuo inaleta adabu ya kiroho. Kelo luor e kindi gi Nyasaye. Inaleta heshima kati yako na Mungu. Opake Yesu. Amen. Mane momi ang ni kauti. Hivyo ndio utachukua mzigo. Bende gikwaji nena ni tek ino kinyal neno. Yaani watu wanaona kama ni ngumu, wewe uwezi. Ema momi okanya sawa wacho ne Ibrahim. Ndio Mungu akamwambia Ibrahimu, Nikao nyathini mondo idhi negna. chukua mwanako ukaue kwa ajili yako. Nikech gino nong'eyo gima ne gino nyise. Kwa sababu alijua kile hiyo jambo inamaanisha. En wuoth mar ndalo adek. Ni kutembea kwa siku 3. Chunye ok ochandore. Lakini roho yake haikufadhaika. Gima duong' ni en wuon misigo moting'o gino. Kikuu ni kuwa yeye ndio mwenye mzigo ya kubeba Be hiyo. ok opieme gi ng'ato. Hakushindana na mtu. Hallelujah. Nowuotho gi jok mane gidhigo. Alitembea na wale alienda na wao. Mika nowinjo ka tik gire nochako sudo machiegni. Aliposikia harufu ya kitu chake ikisongea. Nowacho ne joma ne giwuotho ne jowadwa goane urubire matin. Akaambia watu waliotembea na wao, hebu msimame kidogo. To gik mane punde oting'o ne giting'o gi nyathine ji ariyo. Na yale punda walibeba na mwanawake wawili. Ka ng'ato ni kod gimoneno molawo gi Nyasaye. Mtu akiwa na jambo anatazama na anafuata na Mungu. To msigo mar wach Nyasaye ok ture. Mzigo ya neno la Mungu iwezi ikamshinda. Opake Yesu. Amen. Ne chonge kama dhiye. Maana anajua mahali anaenda. Ne giting'o gik mane punde oting'o gi nyathine ji ariyo. Walibeba yale punde ilibeba wakiwa na mwanawake wawili. To nyiso jotijne ni udong'uru ka. Akaambia watu wake, mbaki hapa. Weyauru gi gini. Mniache na hii jambo. Giting'o gi nyathine. Wakabeba na mwanawake. Koro gidhi to gigo mbaka. Wanaenda wakiongea. Nyathine penjo ni baba. Kijana yake anamuuliza baba, To mwadhini.
Na Na tunaenda. tile pone bala kapolo misigo giyoto magikmone ko gitinge mang'eny mamoko gitinge. Kijana anaona mzigo bado ni nyepesi, pengine wamewacha mengine. Haleluya. Joka to wizo gidu urituru pondege waduogo. Wajakazi amewaambia walinde punda wanarudi. Amen. Amen. Kaini gifwenyo. Ukiwa na ufunuo, To ibiro ng'eyo jorit ponda ma ok onego chani wuodhni. utajua walinzi wa punda ambao wafai kukufadhaisha kwa hii mwendo. Ngechale mo ng'ato to na jarit ponda. Maana unaweza kuwa kanisa moja na mwingine na ni mlinzi wa punda. Ngeno jalo kata puodho pastor ne. Anaweza akasengenya mchungaji wake. Gimola onge. Maana hakuna kile anafuata. Benga to go okogolo tai tok chande. Hata asipotoa fungo la 10 Leo haimfadhaisha. konge kaka jarande odak ok chande. Ajui jinsi mhubiri anaishi afadhaisha. Nikech onge misigo mar kuma dhiye. Maana hana mzigo ya mahali anaenda. Pache ni nono. Waso lake liko bure. Paulo wuoyo gi jomoko Efeso. Paulo anaongea na watu wengine Efeso. Apara na ng'wena paga bedo kikisom. 4:17 usisome. Wuoth kod paro man nono. Usitembee na waso iliyo bure. Nikech wuotho gi paro man nono. Maana waliotembea na waso bure, Pas jotho kendo gipogore a ngima ma Nyasaye kuom kia ma gin go. waso lao limekufa na wanatofautiana na mambo ya Mungu kwa sababu hawajui. Joma nigi fwenyruok gi Nyasaye. Walio na ufunuo na Mungu, Fwenyruok medo tekre mar ng'ato. ufunuo huongeza nguvu ya mtu kwenye mwendo. Haleluya. Haleluya. Nikech ineno kumedhiye. Maana unatazama mahali unaenda. Emomiyo Nyasaye kawo jo-Israel Ndio Mungu anawachukua Waisraeli. toterogi e got to otero Musa e got osiemone kama gidhiye. Anampeleka Musa mlimani, anamuonyesha mahali wanaenda Mondo iyud teko mar wuotho e wuodhni. ili upate nguvu ya kutembea kwa hii mwendo. Osiepna bed gi fwenyruok mar neno kumedhiye. Kuwa na ufunuo ya kuona mahali unaenda. Number 1, you need a vision. Namba ya kwanza, unahitaji maono. Hallelujah. Haleluya. Mano biro miyi teko to kelo spiritual discipline. Itakupa nguvu na ikupatie adabu ya Koro kiroho. ok chandi Sasa ufadhaika. nikech ing'e kuma idhiye. Maana unajua mahali unaenda. An ang'e kama adhiye. Mimi najua mahali Be naenda. ok chanda. Sifadhaiki. An gi kwe malach Niko na amani mno. nikech ang'eyo gima Ruoth noluonga. Maana najua kwa nini Mungu aliniita. Opak Yesu Ruoth. Bwana asifiwe. Ang'eyo gima Ruoth noluonga. Najua kwa sababu gani Mungu aliniita. Ka in gi fwenyruok, Ukiwa na ufunuo, ok iywari gi ng'ato. uwezi ukakutana. Be ok ochuno ni iketh nying ng'ato eka irwake iyudi e position moro. Sio lazima uharibu jina la mtu ndio upate cheo. Ok ochuno ni idwok ng'ato piny. Sio lazima umpishe mtu chini. Nikech ing'e kuma idhiye. Kwa sababu unajua mahali unaenda. Gino nokelo ne Ibrahim majukumu wacha na nyathi wadgi nowadwa. Ikaletea Ibrahimu ujukumu, akasema mtoto wa ndugu yangu, Wadwede. tuko jamii. Ok ane ka dang' aywara kodi. Sioni kama tutavutana. Robert noweya noweyi e lweta. Baba yako alikuacha mkononi mwangu. Asepiri kora no ka gige ni ng'eny. Nimesha kulea, vitu vyako ni vingi. Ndio kama dang' idhiye maberni. Hebu chagua mahali utakaoenda ambayo ni vyema kwako. Sama ng'ato nigi fwenyruok to gino miyo obedo ng'at kwe. Wakati mtu ako na ufunuo, anakuwa mtu wa amani. Ok idonje larruok. Auingii katika kung'ang'ana. Nikech in ligi kuma idhiye. Maana kuna mahali unaenda. To ng'at mineno sama ojarit punda. Na yule unamtazama hapo, lakini ni mlinzi wa punda. Jogi ineno kuma kama luto yiero. Kama rach mabe noweno yier kama ber to yiero kama kata be ok diyier. Mahali Lutu amechagua ni pabaya, hata uwezi ukachagua. Nyasaye ng'ama nigi fwenyruok ema duogo konye. Mungu aliye na ufunuo ndiye anarudi anamsaidia. Sama in gi fwenyruok kik icha Nyasachino. Ukiwa na ufunuo, usidharau Mungu wako. Joma dhi matek go ibiro duogo konyogi. Unapoenda kwa kazi utarudi kwa saidia. Hallelujah. Ibiro duogo konyogi. Utarudi kwa saidia. Kik mikadhe timi mondo ichal kaka gichalno. Usifanye yale unapitia ikuweke uwe kama Rit wao. nengo ni e wuoth. Kamano gharama yako kwa mwendo. Hallelujah. Kuonyi chunya jang'wono. Rit nengo ni e wuoth. Linda gharama yako kwenye mwendo. Nikech mago ma jorit punda. Ana wale ni walinzi wa punda. Edoge fwenyruok. Ana ufunuo. Eneno mana kaka gino bor gino deko. Anaona kama hiyo kitu ni mbali To inachelewa. in ok chandi. Lakini wewe ufadhaiki. Kendo ok inyal kwano kasara misedhi e wach Nyasaye. Huwezi ukahesabu hasara ambayo umeenda kwa neno la Mungu. Nikech kama odhiye pok ochopo. Maana mahali